Cuando no te quieres comer algo en otros países. Mamá, ya no quiero más, estoy bien lleno. Ay, no te preocupes, mi amor, déjalo ahí. ¿En serio? Sí, mi amor, dámelo. Mira, más al ratito si te da hambre te lo comes. Y si no, pues ya ni modo. Ah, pero en México. Mamá, ya no quiero más, estoy bien lleno. ¿Tú piensas que no te vas a comer eso o qué, Luis? En serio, es que ya no me cabe, estoy bien lleno. ¿De veras que no, eh? Tú no sabes cuántos niños ya quisieran ese plato. ¿Cuántas personas están sin comer? No, es que si me lo como voy a vomitar, ya no me cabe. Me vale, te lo voy a guardar y te lo comes en la noche.